meyakinkan, Pedrosa bertekad mengejar kemenangan saat race karena terakhir ia menjadi juara ketika Misano 2016. Kompetitor terdekatnya datang dari rekan setimnya Marc Marquez yang berhasil merebut posisi 2. Jangan lupakan juga duet tim Movistar Yamaha, Maverick Viñales dan Valentino Rossi sang rider hari Minggu. Keduanya menempati grid 4 dan 7. Ditambah Paul Crutchlow, Andrea Iannone, dan Johan Zarco di 6 besar. Perez dipastikan akan menyajikan pertarungan mendebarkan. Apalagi sirkuitnya sempit, kecil, dan banyak tikungan panjang. Pertarungan jarak dekat pun sangat besar yang nggak bisa dianggap remeh. Ada Zarco, ada Iannone. Itu John deh buat dua rider yang tersebut tadi. Apakah mereka mungkin bisa memberikan sebuah kejutan? Ya, mungkin. Oh iya sih. Jadi dia parah banget. Kemarin waktu kualifikasi itu juga keren banget sih. Dan itu bahkan mungkin tidak disebut orang yang lembah. Saya lebih baik dia semua bicarakan. Itu juga semua lembah kalau kelihatan kok kemarin dia tuh. kalau tidak ya bagus mungkin ya tidak bisa jauh dengan posisinya Marquez karena dia cukup konsisten. Artinya memang ya terlepas dari mungkin duet Pedrosa dan Marc Marquez, kalau Crutchlow jangan sampai dianggap remeh di seri kali ini. Nah ini yang paling menarik juga sebetulnya nanti ya setelah break saya mau tanya juga nih ke Johnny antara Marquez dan juga Pedrosa. Kayaknya Marquez juga nggak agak terima aja. Bagus banget gitu kan, benar-benar flawless. Sementara biasanya yang flawless itu adalah punyanya Marc Marquez gitu. Tapi nanti kita akan istirahat dulu, kita tarik nafas dulu sambil Anda juga siap-siap untuk diberikan hadiah jutaan rupiah oleh Claudia Soraya. Jadi jangan kemana-mana, kami akan segera kembali setelah ini. Clean, so yeah, he's one of my closest right now, and he makes me happy. That's it. Kawaiti to wow classmate. Dengan keripik foam yang tebal, cowok granul dan cepat asli. Apaan sih tuh? Ada deh. Duh, Torabika cappuccino dingin. Emang enak? Enak banget. Panas juga enak. Panas atau dingin? Sama enaknya. Cappuccino ala cafe. Dulu, saat flu, atasi dengan Inza. Sekarang zaman serba cepat. Saat flu, minum Inza baru. Dengan formula yang telah diperbaharui, efektif atasi gejala flu. Inza baru, solusi jitu atasi flu. Produksi Konimax. Hadiah cerah di lomba lari antar aki motor. Wah, aki motor Yuasa masih mengisi aki sir, sementara aki lain sudah meninggalkan garis start. Aki motor Yuasa berlari, mampukah ia menyusul aki lainnya? Aki motor Yuasa mulai mengejar dan aki lain tampak lelah. Akhirnya aki motor Yuasa jadi juaranya. Apa rahasia keunggulan Anda? Saya lebih fresh dan tahan lama karena diisi aki sir sesaat sebelum dipasang. Yuasa memang lebih baik. Let's go! All new R15. Made with the MotoGP DNA. Yamaha, semakin di depan. Untuk Anda yang sudah follow konten terkait di @trans7gp dan juga